Atamo ni amot lwak weng ma tye ka winyo lok ma mega. As usual an gilwonga nyen Napoleon Oroma, abedo dano acel ma tye ka neno ni ka gin ma aromo timone wek lwak obed maber gubed maber. Ento tin-ni watye ki sad news ma tye i lamor kany ma sad news-ni pe tyen lok ni ngat mo gwok oto ento decision mogo ma lutela gumoko ma tye kilong tutwal ma lutela eni mok ma gumoko tye ma in lanywal ma iwinyo eno-ni wan ope ki jo ma gimito ni wan obed maber. Kobedo ma waloko ni i lamor PTA nyo cul man ma gilwongo ni fund me PTA ni tye i rwom mo ma tye lamal mada pi lok me konyo lupwonye ma gilwongo ni parent teachers. Ci dong dano mo acel ma lunywal gulego ni okonygi o supplementing owek o improving the quality me pwonye i lamor ma wan angeyo wonwa Nyeko Johnson gi lega ma school mapol gulego kacel ki foundation gang lega me Anglican kacel ki Catholic gin gulego ni myero ka twero gikonygi ki lupwonye. Ci kobedi ma waloko ni lupwonye wan en oture ocwalo lupwonye school aryo i Padibe ocwalo i Padibe ocwalo i Padibe primary ki ocwalo i Padibe girls nyo lupwonye ma gimiyo pi supplementing lunywal ma gitye i Padibe school eno ni weke omi olo improvement lok me pwonye. Gin pole bene gitye ka handling P7 these are teachers ma tye trained dok gitye expert i lok me konyo lok me mako peny. I Agoro i primary watye ki dano acel ma gicwalo kunu ma tye ka konyo cukul i Agoro primary school pi konyo lok ma mako lok me ma mako lok ma mako pwonye kunu. Paloga watye ki cukul aryo one one of it is a private school watye ki Paloga private primary school gicwalo ngat acel kunu ki dong watye ki ngat acel i Mary Maslett ma tye private school. Ci ka in ingiyo this still piloting piloting nyo ladit piloting pi konyo lunywal ki cukul ma romo gin abic ma pud ocwalogi. Onongo neno mege ma mege tye me cwalo ka pwony ma gwok kato wel enoni pudi. Ci kobedi wabedo ki ur ni opic pa won kom abic gi the political advisor ma wan angeyo gi bene jo ma megwa kikome calo omego Doris meno latin gang agoro Kobedi caa-ni en omoko tamme ni lapwony man macalo apwonyo i agoro dong pe odok ka pwony. Honourable Odur Peace ma bene dano me gine kany pa dibe-ni kobedi gumoko tamgi me kwero lupwonye ni myero pe gucit konygi peke dok bene pe myero gukony lunywal. Ci ki won kom abic dong wan warwatte kwede wanywako lok mapopol ni pingo jami-ni tye kumeno ci miti ma mege dong pe warwatte ki technical Information ma gin gucwalo onongo ni gilwong lupwonye ma gipwonyo ni ma gicoyo ma giculo ma gicoyogi ni kacel ki e-teachers but ki cwiny marac ma gin dok gubedo kwede gulwongo e-teachers keken guloko i wi e-teachers ma giburo e-teachers for nearly 4 hours kare ma dong jwini gukati woko gilworo wa wan dong bedo alwora ci gin ma waniang ki botgi guwaco ni gin dong myero pe guwek lupwonye oo ki gang kwan eno ni pien cukul pa gamente Wegi loc dong guwaco pe gimito ni joni ocit iye kunu. Wegi loc en nongo won kom abic dong gugengo ki councillors mogo ma wacogi ni ci kobe wun macalo wun lunywal angeyo ni wutye ki akemo madwong especially i lok ma mako cul parent teachers kobe tye ka diyowu mada ma bene lunywal kobe gitye ka yako gagi ento iwa cwer tutwal ka wanongo dano mogo ma kite ber ma nongo mito konyo loko dano ci dong nongo doko kilwenyo i komgi. An ape ki koko i kom DO, ape ki koko i kom A-teachers, the technical, kaogi ape ki koko. Koko tye i kom the political wing. Ma ka politic me lamwor bedo kit eni, ci alego ni lamwor calo agoro kong gucak bedo piny gunen kong ngat ma romo bedo maber me ayera, pe kodi moni en ma gin guyero eni. Ka bene tye omito ci padibe kong gubed piny gunen ngat ma romo bedo ma tam pi gin. Dong watye ki lok ni lok eni wan wabicwalo lwak binywako. Kono do waok i opic pa RDC me niango en bene ci opic ma mego waco ni gin pud gimito ni ginen pien provision me lowo bene tye ma waco ni kaka mo tye ma miyo provision ni ka developers nyo dano mo ma kite ber ma mito konyo gamente there is that provision ci eno dong pud pe romo dong waromo cung iye watamo ni waniang wun lwak ma wutye kunu ni Timme rac mada, man tim mo marac mada, tim ma gengo dongo lobo. Eni pe eni keken, watye ki neno onongo ma ladit Nyeko Johnson owaco myero ikony dano imi yat rwot lamwor ma kome ma waloko ni yat i lamwor en onongo mito miyo kony eni. En kodi cwiny marac eni kome pe gimito dano onong gin enoni. Iya yom i opic RDC ma an ao kunu wanongo lega ma won kom adek ocoyo ma tye ka lego ni giwek yo man marac tutwal ma tye i yo man ma bino Yucatebo-ni giyubo pien Johnson tye ready me konyo yubo yo eno ni ci iya yom ni aneno karatac eno ni ci dong gityen lok eni lutwa wan watye ma ram piny oketo komwa lupwonye dong kobedi gitye stranded. Lupwonye ma romo abic kijukogi-o. Ki lok eni, wun wubimiyo tam pien jo eni man jo ma wan ayerogi ayera nyo lutino ma megwa. Wapwoyo.